Hayi zona thi. Anthu amene andithuwa basi. Kwavuta. Hapo ndi bwereze sana pembe mwina atolangani kutolera mwa publicity secretary kuti mwina ali ndi mafunso. Mawu amene ndingayankhule ndiyankhula ku dziko DPP komanso ku chipani cha ma Congress Party. Ngati dziko limakhala atsogoleri. Chifukwa tinapempha kuti amipingo, amabungwe, atsogoleri osiyanasiyana tigwirane manja kutsutsana ndi mchitidwe ofuna kuti mdziko muno mukhale zipolowe zosatha. Uthenga umenewu muutenge. Ndinapemphanso atolangani kuti tidzudzule mchitidwe wa ziwawa mosatengera kuti ziwawazi zikumveka fungo la ndani. Chachiwiri, chipani cha DPP apolisi akamakutsatani ndi mawu anu mabwera nkumanena kuti mwina dziko likuponderezani. Koma ifenso tikwadandaula apolisi omwewo chifukwa taphedwa munthu membala wathu kundilandi. Ineyo banja lija limandimbira foni tsiku ndi tsiku tufuna mayankho kufikirapo mpaka na sabata yatha. M'bale wathu anaphedwa motani. Ndiye ifenso tikuwapempha apolisi omwewo tifanso tifuna kutenga malamulowa m'manja mwathu. Pomaliza ndifuna ndipemphe masupporters a chipani cha ma Congress Party. Ndimanena mobwereza kuti timu yowina sipo. Ndifuna ndinene mawu awa. Mwezi ndi afu apitawo tinalikalikiliki kumema masupporters wathu kuti akalembetse potsatira ndondomeko za democracy. Ndipo tagwira ntchito imeneyi mopanda ziwawa, mopanda china chilichonse chopondereza munthu aliyense. Komanso inu atolangani ndi mboni. Kuno kuli atsogoleri a DPP amapanga misonkhano yawo poyera kwa Ngona, kwa Chinsapo, ku Kasungu, kudowa. Simunamvepo olo tsiku limodzi kuti athamangitsidwa, amenyedwa, aopsezedwa. Chifukwa ife mtsogoleri wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera sakhulupirira ziwawa. Komanso timanena pano momveka bwino kuti sitidzalola ziwawa. Ndifuna ndiwapemphe atsogoleri a chipani cha ma Congress Party. Ngakhale mitima yawo ili yowawa, ngakhale zikuwapweteka kuti asayerekeze kuyambitsa ziwawa mdziko. Ndifuna ndikupempheni kuti chonde musakhale nawo oyambitsa ziwawa. Zidebe ziwiri zopanda nzeru olo zopanda madzi zimasokosera kwambiri. Komanso inuyo mukayamba ziwawa ngati atsogoleri a chipani cha ma Congress Party komanso anyamata ma Congress Party mupwetekitsa mtundu. Anthu amene avulale monga amene amanenera Honorable Jean Sendeza kuti amene amavutika kwambiri azimayi, wana, wokalamba ndiyo ena otero. Panopa pamene dziko lathu lili mavuto osiyanasiyana pamene Achakwera akuonetsetsa kuti athaneni mavuto amenewa, tisalole kuti ziwawa zibwere mdziko muno. Podzudzula ziwawa sitikukupatsani a chipani cha ma Congress Party certificate yoti nanunso muyambe ziwawa. Uthenga umenewu umveke chifukwa ifeyo masankho akubwerawa tiwina afune asafune. Masankho sitimawina pa pepala. Masankho sitimawina pa desk. Masankho timawina pa ground. Anthu anu ali kuti alembetsa ndipo atalembetsa akavota mpamene timawinira masankho. Masankho sitiwinira kupetsa anthu ndalama kumakhala maofesi nkumanena kuti wakuti adzawina sizitheka. Ndifuna nena mawu amenewa chifukwa ena pakati apa mitu yawo anambo masangalala atinena kuti ife tidzawina. Mukafunse ku America adanenanso kuti adzawina. Mukafunse ku France adanenanso kuti adzawina. Mukafunse m'Malawi muno wena adakagula masuti kuti iwo akonzekere akavale masuti ankati adzalaninso adzawinanso. Chitsanzo ndimachinena ichi si chitsanzo chopweteka koma nchoona. Anzathu omwe wadachita kafukufuku tikupita kukalonga adanena kuti akuti kumeneko iwowo kapena dziko lino limadana na Chakwera. Zidadabwitsa kuti kukalonga kuja wonse adavotera
chakwera 3-0 chakwera mkuwina. Komanso mkatikati mwa zimenezo kumango chikucha tidakawina mpando oti sitidawineko. Dziko lino silimene anthu amaganizira kuti anthu awiri atatu angakhale basi nkumaphika mmasamba mwawo nkumawawuza kuti takafunsa anthu awa akuti masankho adzayenda motere. Zimenezo yayi, ife timakhulupirira pa ground, timagwira ntchito pa ground. Chipani cha Congress Party chimazikizika pa ground, si chipani chozikizika matsamba amchezo kapena zolembalemba. Atulangani Mulungu akudalitseni, kalembeni mene mungalembere, kwapo kalemba mene mungamasukire mukadzudzule nchitidwe waziwawo dziko lonse. Tikupita kuchoka pano fika 2025 my emotions amakhala okwera. Chipani chilichonse chimene chimakani maloto lidzalowa mboma chikaona lisizi kuyenda chimamba ziwawo. Koma ndikupempha atulangani gwirani ntchito yanu muona kuti Malawi apitirebe kukhala mmodzi. Tikatero ifeyo tamaliza zoyankhula vathu. Zikomo kwambiri. Ndingoti mondo yangu ya chipani fundo yangu imene akuluakuluza khalapa ndiyo kuti ife tikudzudzula zimene tipipi kupanga, ndipo tikunena kuti izizi ndimene nkhondo imayambira, nkhondo yapachiweniweni, nkhondo yoti imakwanira pa genocide. China chimene taona pano chakuti ife ya Congress Party tunena kuti izi zikuonetsa kuti DPP ikudziwa kuti ikuluza. Tikuona so kuti izi ndi njira yofuna kuti abereso kuti ife zili kana ndiziwa kuti abwera. Ndechina chimene chanenedwa pano ndichakuti Congress Party sikuopa. Tikamanena kuti ndife apisi kapena timakhulupirira bata ndi umodzi, sikutanthauza kuti capacity yoti tibweze tilibe, koma timamvera president wathu eti ndiponso makamaka timakonda dziko lino chifukwa amene anayambitsa dziko lino ndifeyo. Akamati Malawi chipani chimene chinayamba dzikoli timadziwa kugumula paliponse tugumula zathu zoko. Komaliza atsindika mlembi wathu wankulu kuwina masankho ndi kukonzekera. Nkona timapita ku registration, koma makamaka ndinene pano kuwina masankho ndi kupanga zokondera Malawi, kuyika misewu mena akuchitira achakwera, kukapita ukagawa chimanga kumene kuli njala ndiye kuwina masankho, kupitiriza ATM strategy ndiye zimene zimawinitsa masankho. Akafuna formula sikutukwana kapena kufuna kumenya anthu, koma osaopseza Malawi, koma kumanga mudzi ndi kupitiriza zitukuko. Moti ifeyo monga chipani ndibwereze tisabwezere wina aliyese. Mukadzaona munthu muli pa ndewu ayamba kuluma mudziwe kuti akuluza. Eti tayamika kwambiri komalizitsa kwenikweni sanabwere masankho. Ndifuna ndinene kwa aliyese kusapota wa Malawi Congress Party kuti kukacha mawa panga kwacha fa kuti samapange. Ukakumana munthu akati uli bwanji umuyankha kwacha, pali pose tikati kumenya kwacha mwabwinobwino. Ndepano tipemphe amene angatifuse afuna kufusa mafuso titenga mu ma series, titenga maround eti, koma chonde tisabwereze, tidziwitse kuti wachoka ku news iti endi chachikulu tipindule pa zimene tabwerera pano. Tifatsa kwambiri muchichewa poti anthu ambiri ali kumudziko amene akuopawo ndi woti chizungu chitokhala choti chili patali, komanso tidzapanga kasamari pang'ono poti zinthuzi zikumamveka patali ete. Ndi amene afuna afuse mafuso akweze manja muti uzako dzina la ujenu radio station imene muli no, and then mabwana ali patsogolowa aziyankha. Ma supporters tipemphe kuti tikhale controlled, tisafabali ena kuti mva mene tumvera amata oyamba mantha. Eti tieni nditu tibonge 5. Titenga round ya 5 kenako.
Zimwambiri ine dzina langa ndi Alex Banda ndimagwira ntchito zodiac. Kumva zomwe malankhula achimwendo komanso achilondola ndi ankandawire ndi ena nonse zikusonyeza kuti aliyense akufuna apereke mbali yake kuti zinkomere. Chipani cha DPP ndi zinaso nazo zikaonanso zonga zomwezi zikumalankhulanso monga mmene mukuchitiramu. Chidwi changa chilipoti kodi inuyo atsogoleri mubwera liti limodzi ndi kudzudzula ziwawa zomwe zikhoza kubukitsa nkhondo mdziko muno. Zikomo. Titenga a set of 5. Chabwino mwina kungonjezerapo mmene wafusira Alex ine ndi Imon Piringo from Zodiac. Ndimafuna ndingodziwa nawo kuti zipani zimene zotsutsa boma zakhazi kubwera kumanena kuti mwina kumakupangana accuse ngati chipani kunena kuti mwina mukugwiritsa ntchito meki komanso NLB kuti mubere zisankho. Ndipo amafuna kuti atsogoleri amene ali ku meki komanso NLB atole pansi maudindo. Sitikudziwa kuti ngati chipani position yanu ndiyo tani pa nkhani imene ya atsogoleri amenewo. Zikomo. Okay, ndine Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM. Fusolanga, I just wanted to learn if you have formally registered your concern with Malawi police in the recent incident. Thank you. I think we've got 2 more to go. Any other? Aye. In the absence, Tiambepo Kuyanka. Over to you, SG. Nditokoze kwambiri chifukwa cha mafunso anu atolankhani muja tinathokozera kuti tinakwita nani mu nyengo yochepa kwa mabwera. Choyamba kodi mukukhala ngati mukufuna kuyankhula aliyense akumafuna kuyankhula zokondera aliyense akumafuna kuyankhula zokondera mbali yace. Kodi mukhala liti pamodzi ngati atsogoleri azipani nonse nkudzudzula ziwawa. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti kukumana kwathu kumene timakumana ku Center for Multi-Party Democracy tikamakumana zimaoneka ndithu kuti tikumvana. Chimangotidabwitsa nchonena kuti anzathu ngakhale tikamaliza zokumana zicha amapitirirabe kumapanga zimenezi. Pa msonkhano wakundilande panali akuluakulu ngakhale Secretary General wa chipani cha DPP anali pomwepo amene timakhala naye ku Center for Multi-Party Democracy. Anakakhala munthu wina kuti zinamukhudza anakagwira microphone pomwepo ndikudzudzuliratu pomwepo. Sibweziso press conference tiupangitsa. Chifukwa tinakanena kuti a DPP waine akewo aona kuti nizolakwika. Chifukwa amukhito anali pamene popo pa msonkhano koma amukhito atamva zimenezi anangokhala chete. Chachiwiri ndiponso anaombera m'manja komanso anakahaga amene anayankhula zimenezo. Chachiwiri atayankhula achikwanje kunena kuti muzikawaotcha anthuwa ifeyo tinakadandaulanso. Ndipo iwo wa DPP analephera kuwadzudzula achikwanje zimenezo. Fada anena kuti mamembala wathu mawu opsa kwambiri moti timanena kuti mwina democracy ya ku Malawi ana akhala kuti ndikunja ankayenera kutula pansi udindo wawo olowaphungwa nyumba chani ya malamulo. Chifukwa ponena kuti mukamuona munthu wavala t-shirt ya MCP mumuotche andiwe nkukhala mtsogoleri member of parliament deputy secretary general kunoko ku Malawi Congress Party zitangochitika zimenezonso ndimanena kuti sitingadikireso kawo za president ayi munthu ameneyo nthawi yomweyo timuyimitsa pa mpando wake kuti ife tioneke kuti sili mbali imeneyoyo. Koma anthu amene ajawa ndi amene kumathokoza amachita congratulate kumahaga. Ndiye mukafunsa kuti kodi mmakhala pasi limodzi timakhala koma ndi chipimba maso chabe. Chifukwa tikakhala limodzi akumahagaso anthu aja. Mwachitsanzo panopo munthu atati ayankhule zosembana ndi ngodya zinayi za chipani. Ineyo ngati Secretary General ndikuyenera kuti ndidzudzule pomwepo. Ineyo ngati ndalakwitsa president Dr. Chakwera akwenanso kutani kudzudzulanso. Ndeti madziwa kuti izizi ndi munthuyo amene amayankhula. Koma ngati munthuyo akuyankhula iwe ndikukamuhaga hagiru ndiye kuti ndi congratulations. Mayankhulawa atisangalatsa. Tsono ngati Secretary General wa chipani akukamuhaga munthu amene akunena kuti athamangitseni anthu kuno asapezeke kuno asapange kwacha kuno sizabwino.
Funso lachiwiri onena kuti ayi kodi pakhala pakatipa onena akumanena kuti mutule pasi udindo akumeki mutule pasi udindo akuyena labi tiphunzire kusiyanitsa chipani ndi nthambi za boma. Meki simala Congress Party, NLP simala Congress Party. Ifeyo chimene mangodziwa malamulo otakata musanke munthu ogwira ntchito kumeki kwenikweni wapa mpando. Chimene madziwa malinga ndi malamulo ndionena kuti amasankhidwa koyamba ndi mabwalo akuluakulu a court, Judicial Service Commission. Ndimene masankha anthu kuti a president andamete aona ifeyo kuti agwire ntchito ndi awo. So ku court koso siku MCP ndiye kuti amaona munthu amene ali nkuthekera chiyambireni mu mbiri ya dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi. Chiyambireni mu dziko la Malawi amasankhidwa ndi anthu akumabungwe a court, Judicial Service Commission. Ndiye amene aja amalemba kuti anthu awa mutatisankhirako. Ndiye munthu uja akasankhidwa zimapita ku nyumba ya malamulo ku Public Appointments Committee. Kumene amakasankha kuti panthu munthu amene mwamusankhayi tamfufuza ndi uyuyu. Ndiye ifeyo tikayankhapo chani pati sitilenga nawo gawo pakasankhidwe ka munthuyo kafufuzidwe ka munthuyo. Ndiye ife tizikayankhapo chani pamene mamusankha ife sinatenge nawo gawo. Chikati khudze nchiyani palibe chimene tingayankhulepo chifukwa munthuyo amasankhidwa ndi Judicial Service Commission, amakatsimikiziridwa ndi nyumba ya malamulo. Anthu osewa ndi malamulo a dziko komanso amaona kuthekera kwa anthu. Chachiwiri, pofuna kumuloza munthu chala umamuloza munthu chala ndi ntchito imene wagwira. Sumuloza munthu chala ntchito sanatani sanagwira. Ndiye chumatidabwitsa kuti kungomuona munthu mwambo muthawa chiyani. Chifukwa munthu ukabwera poyera nkumati mwalakwitsa icho nkumatenga lamulo la masankho nkumaluunika lamulo lija nkumachita point out kuti chimene timati mwalakwitsacho chili mulamulo ili, chimene timati mwalakwitsacho chili mulamulo ili. Chifukwa anthu amene amapita kukagwira ntchito zoyendera institution kapena constitution ya dziko la Malawi amagwira malinga ndi malamulo achani a dziko. Olo atakhala ndi nzeru zawo za mutu mwawo sangakadutse malamulo achani a dziko. Amatenga nzeru zawozo kuzisiyapo koma amatenga malamulo a dziko nkumagwiritsa chani ntchito. Ofuna kuwadzudzula anthu awa amayenera kupita ku malamulo a dziko nkunena kuti lamulo ili likuti ichi, lamulo ili lakhota apa. Ndiye akayankhula zimenezo zimakhala zomveka ku dziko. Koma mukabwera poyera nkumadzudzula anthu kuti awawa ngoyipa ndiye tonsefe tizikathawa nawo kenako nkumakafunsa tuthawa chiyani. Ayi sitingachite zimenezo. Ngati chipani cha Congress Party sitiyankhulapo fa izo ndi nthambi zoyima pazokha. Komanso kumeneko kuli akuluakulu amene amayankhulira nthambizo komanso timakhulupirira aini ake amene amatchulidwawo ali mpakamwa pamene angathe kudzayankhulira. Ifeyo ngati chipani ndife oyolowa mbwalo kusewera nawo mpirawo. Sitingasankhe lifali. Sitinganene kuti game iyi mutisankhire lifali wakuti ayi. Sitinganene kuti game iyi lifali akhale wakuti ayi. Game yakhale lifali wakuti ayi. Ife tikungolowa mbwalo. Lifali akatsatira malamulo. Olotera tisinachite bwino bola malamulo atani atsatire. Lifali akatsatira malamulo ngati achita bwino ife tikanena kuti tachita bwino malamulo sanagwira chani ntchito. Tiphunzire ngati mtundu wa Malawi kunena kuti munthu akamagwira ntchito ali ndi ufulu ngati Malawi. Koma munthuyo akamagwira ntchito zokhudza dziko azitsata malamulo achani a dziko. Koma tisabwerese nkhani zopeka zimene mwakambirana m'makuka mwanu kuti zimenezo zikhale pamenepo. Ndikupati funso limene ndaliyankha bwino kwambiri. Koma ngati simunakhutire mukatobweranso. Koma funso lina limene limati ndiyankhe kodi mwakadandaula ku polisi ngati munandimva nkuyankhula kwanga. Ndanena kuti sitikufuna kugwiritsa ntchito malamulo m'manja mwathu kapena kutengera malamulo m'manja mwathu. Zoona zodziwika bwino kuti tikulamula ndife. Zoona zodziwika bwino kunena kuti ifeyo tinakakhala anthu ofuna kuphwanya malamulo kapena kupanga abuse malamulo tinakakhala patsogolo ndife pa nkhani aziwawo. Koma mwina Malawi ndi odala kuti chipani cholamula nchimene chikupempha mtendere. Malawi ndi odala kwambiri. Malawi ndi odala kwambiri chipani cholamula nchimene chikumakhala pasi nkumauza anyamata wake musachite chani ziwawo.
Malawi ndodala passport kudokalaza simakathe chakwera kuti munthawi imene mwina ifeyo ndamene anthu akumabwera kuno nabwera pano kudzakuzani kuti tifuna mayina amene adachita ziwawa kumbowe nanena pano challenging chifukwa wankati kumbowe mpaka na lero palibe journalist analembako dzina la ziwawa za kumbowe. Chifukwa chiyani? Akudziwa kuti kumakhala kophweka kudzudzula chipani cha ma Congress Party pamene akudziwa kuti sima la Congress Party. Ndakupatsani chitsanzo chabwino. Alfred Gangata, DPP Vice President Central Region, amakapanga misonkhano mu Central Region mu. Nkumadutsa anyamata nkumamuona uyo Gangata akupanga misonkhano opanda futo lila lilosi. Chifukwa chiyani? Timazindikira ndi kudziwa kuti democracy inabwera mdziko ndipo zipani zonse zololedwa kukhala mchani mdziko. Sikuti chifukwa choti kuno ndi kulikulu kwa MCP ndiye wina asapange msonkhano. Even kudowa kwa ine kumene ineni machokera pamudzi pa secretary general alipo monitor wa chipani cha DPP. Sikuti ine ndinganene kuti chifukwa chani uli monitor wa chipani cha DPP. Chifukwa chani ukupanga za DPP. Ufulu umalola kuti munthu asankhe chipani chimene akuchitani akuchifuna. Komanso mukadzaona zinthu zikulakwika pansipa mtsogoleri wamkuluyo wasadzudzula mudzadziwa kuti mtsogoleri wamkuluyo ali nawo gawo pazatani zochitikazo. Ifeyo ku chipani chathu panopa timanena monenetsa anyamatawa kuti akachite chibwana ndiye kuti iwo anyamatawa achotsedwa mchipani. Ndimanena zimenezo chifukwa kuyambira mtsogoleri iyo alibe nthawi yokambako zaziwawo. Ndi apolisi tawadziwitsa koma ifeyo sitifuna kwauza apolisi kuti kamangeni musowa kamangeni chikwanje. Achikwanje adatengera ku koti ndipo nkhani ili ku koti. Ife sitingalowerere ndipo sitingalamula apolisi kuti panopa nkhanizi mutamangitse panopa musowa muamange. Osamene anakapita ku ofesi ya NLB nkukalowa kumene kujamanyamula zinthu makhadi a anthu. Ifeyo sitinganene ndife kuti kamangeni anthu aja zili ndi NLB ukadandaula ku polisi anthu apolisi ngumagwira ntchito yawo. Because there must be separation of powers. We are a political party, we are not police. The police must remain independent. And let me answer in affirmative the issue about Meg Chair and NLB Principal Secretary. Let me say it very clear that in the history of this country, and according to law, Malawi Electoral Commission Chairperson, the nomination comes from the Judicial Service Commission. Judicial Service Commission is an independent body. This is an independent body. It's not affiliated to any political party. And in history, they have been nominating chairpersons. Once they do the nomination, the names are sent to the president. The president is not a final authority. The name goes to Malawi Parliament, the National Assembly. The Public Appointments Committee, which is a committee which comprises all 3 or 4 major political parties in the country. They do conduct an interview to see whether that person really fits to become a chairperson. They do that. Once that is done, then that's a final thing. Any political party is not involved in the nomination, is not involved in the confirmation. This is what it is in the Constitution. And for that reason, we cannot comment anything about a chairperson of Malawi Electoral Commission, because we are not party to the nomination, neither are we party to the confirmation. And therefore, we leave them to do their independent job. The second thing is, everyone who has been nominated and confirmed duly does exercise their work, not because of their expertise, their knowledge, or where they come from. They do this in following the laws of Malawi. No one can do whatever they want, nile-wile. These people follow the laws of Malawi. It is therefore very necessary that if they indeed do anything mischief, those people should point out what is missing in the law, other than just pointing out fingers and say so and so should go. They should go to the laws of Malawi, find out any fault, and now bring that, flag it out to the media to say, this is what Malawi Electoral Commission is doing, this is against the law, this is what must be condemned. They have never done that. What they do is gather with full of hatred and nepotism,
and start castigating these people. And they want us now to join them to do that. We can't do that. We have never done that with any other chairperson in the past. Finally, if we are partakers or stakeholders in election, and then Parliament confirms a chairperson, for us, we take everyone working at MEC as referees. We cannot dictate how the ball must be run or how the rules must be bent. It is actually them that follows the law. For us as a party, what we are geared is go register, go and vote for Dr. Chakwera. That's what we know. And we are busy now going underground, encouraging and establishing structures underground. And we are doing this across the country. And as Secretary General of my Congress Party, I can assure Malawians that no matter what propaganda, politics is not won on the table or desk reviews. Politics is won on the ground. Malawi Congress Party is going to win the 2025 elections, whether one wants it or not. We are not intimidated by any survey or anyone who sits down to go naive. And even if the surveys are in that nature, we are not. And for a good example, when they said this prior to the Kalonga by-elections, they said that Afar said, no, I think people don't love Dr. Chakwera. We told them, go and find out from the ground. We won all the 3 wards in Kalonga. Just soon after Afar had said that, we went ahead to win the Mangochi by-election. I can tell you, even if there's a by-election, even in Cholo today, we are going to win. Because as a party, we know the technical know-how how to win elections. Elections are for the people on the ground, not for the people doing desk reviews. I'm not trying to undermine any survey by Afrobarometer, but I'm trying to tell them that once they continue to enjoy that right of doing surveys, we enjoy our right of doing ground politics. Thank you. Should close. Yeah, we're done. It's okay. It's done. Yeah. Thank you very much. Tafika kumapeto. Ndiyamike kwambiri kuti tamaliza ndipo mafusa fusidwa momasuka ayankhidwa eti. Koma ndilakwa ngati sitimaliza ndikwacha. Atipatsa mapemphero bwana Mkeni Msonda honorable. Muzati pemphera. Ndepoti nkhani inali pano inali ya ufulu opanga kwacha eti. Tingopanga komaliza. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera. Dr. Chakwera. Boma. Boma. Ife tonse tikavota zikomo kwambiri. Mudzati pempherere bwana. Share. Malawian cameras. Right.